Assalamualaikum, jumpa lagi ya insyaallah dengan Mbak Maya. Apa kabar semua teman sahabat semua? Insyaallah dalam keadaan sehat walafiat tanpa kurang satu apapun ya. Sekarang saya akan menjawab pertanyaan atau request sahabat kita. Saya pun lupa siapa namanya. Dia bagaimana caranya, bagian mana diurut kalau batuk ya. Kalau batuk dia ada banyak tempat, bukan satu tempat ya yang perlu diurut, tapi saya akan requestkan sesuai dengan saya akan buat sesuai dengan permintaan sahabat kita ya, minta videokan ya, semoga bermanfaat dan semoga jelas ya. Kalau batuk ataupun sesak ya, dia diurut bagian sini juga, bagian belikat juga ya, seperti ini ya. Sakit cakap apa bisa? Enggak. Penak. Langsung merah. Masuk angin bang. Langsung merah. Padahal udah diketok. Masuk langsung bareng. Seperti ini ya. Dia ini urat belikat, sini pun urat belikat, harus dua-dua dicari macam ini lah gitu, sampai dia lembut ya, sampai dia lembut ya. Sebab kalau kita batuk itu urat akan terasa tegang ya, ataupun keras ya. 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 Nah, di sini pun saya akan menjelaskan kalau batuk, apalagi sampai batuk sudah lama ya. Kalau bisa minum pun kena minum air hangat. Dan kalau obatnya, kalau tradisionalnya ya saya ya, dia minum telur kuning telur. Buang putihnya, ambil kuningnya. Dan kalau batuknya terlalu parah, ambil kunyit, diparut, peras ke dalam dalam kuning telur, baru diminum. Itu pun minumnya kalau boleh mau tidur ataupun sebelum tidur. Sebelum tidur sama bangun tidur sama ya. Sesudah bangun tidur ataupun sebelum tidur ya. Kalau bangun tidur kalau boleh jangan minum apa-apa dulu. Minum itu dulu baru minum yang lainnya. Nah, kalau untuk membuang kuman, insya Allah lah, ambil garam terus direndam dengan air hangat, terus dikumur, tapi dikumurnya sampai ke tenggorokan, jangan di mulut saja, sampai ke tenggorokan baru dibuang, jangan ditelan. Kalau ditelan nanti jadi darah tinggi. Dibuang, jadi insya Allah kumannya itu ikut keluar. Kalau kita ada batuk lah, apalagi yang sudah lama ya, jadi dia di bagian sini ya, kita cari supaya dia lemas, kita cari ya, insya Allah akan berkurang. Sebab batuk itu puncanya daripada angin. Dan kalau boleh makanan pun kena jaga, macam minyak, goreng-gorengan itu dikurangin, santan dikurangin, habis itu macam Maggi pun dikurangin, sebab dia mengandung macam ada rasa penyedap itu ya, dia ada rasa ini ketekakan, ketenggorokan itu tak mau. Minum ais pun tak mau. Langsung merah. Merah. Seperti ini ya. Ini baru ke sini ya. Ke bawah kan seperti ini. Sebab kalau batuk dia mesti semua kena, bagian belikat dengan ke sini mesti kena semua. Dia tak boleh di situ saja. Ini pun sama seperti ini ya. Insyaallah bermanfaat untuk saya, untuk ya teman-teman semua juga ya. Insyaallah bermanfaat. Sini saya cuma berbagi dan menjawab request daripada sahabat kita ya. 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 Oke, Assalamualaikum.